Ve maç başladı. Mutlulukla karşıladı ev sahibi mütevazı konuğunu. Hayatın toprak kokulu zemini hissetti küçük futbolcunun topuğunu. Koşturdukça semtin arsalarında giriyordu kanına inceden siyah beyaz sevda. İzledi kartal deparatan genci. Sardı kanatlarıyla kondurdu yeşil mabedin ortasına. Topçu her pozisyona ruhuyla koştu. Terletti formasını hakkıyla. Yükselen ortayla buluştu, kıvrıldı iki aradan. Kavuşturdu şerefli stadın ilk golünü saygıyla. Yeri göğü inletirken taraftar, karşıdan esmeye başladı birden rüzgar. Kader ördü ağlarını, yakaladı topçunun bacağını dizine kadar. Feda yolcusu çıkarken oyundan bir gözü arkada, biliyordu ikinci devreye yazılacağını. Kaleler değişmiş ama maç aynıydı. Başladı taktiklerini planlamaya yarın. Hava soğuk, zemin elverişsiz, şartlar son derece aleyhinde. Galip geldi uykusuz geçen gecelerle girdiği omuz omuza mücadele. Yükseliyordu göklere milyonların minneti. Dizildi tuğlalar birbirinin ardından. Yavru kartallarına yuvalar kurdu. Uçmayı öğretti ofsayta takılmadan. İnledi tribünler. 1-2-3 yetmez. 4-5-6 olsun. Dilediler atılan her pençe 90'ı bulsun. Fileler yorgun düştü. Düdükler son ses. Kalmadı müzenin ihtişamlı sahnesinde kullanılmayan bir duvar. Başkanın emek çizgisinde buluştu babanın takdiri. En değerli hediyesi oldu. Yolun doğruluğunun göstergesi. Ama zaman geçtikçe karanlık iklim çöktü alın teriyle ıslanan statlara. Katman katman şer doğuran illet benzerdi dipsiz kuyulara. Çimlerin üstünden su yürütenlere inat, temizdi beyefendinin tokalaşmaları. Şerefiyle oynayıp, hakkıyla kazanmayı öğrendi ondan evlatları. 16 yıl devrildi kanatlarının altında. Dilediği gibi parladı siyahı ve beyazı. Her zerresi vefa dolu dervişin kalplere dokundu vedası. 90-2'de duyuldu acı hüküm. Çağrıldı çizginin ötesinden, asla korkmazdı keskin çalan düdüğün sesinden. Son yolculuğunda minnettarlar, fedakarlar. Ve pişman. Sonsuzluğa uzayan bu maçta tek bir yürek oldular. Dar sokaklı semtin geniş yürekli çocukları seni hiç unutmadı. Siyah beyaz aşkımızın ışıltılı gecesine bir yıldız daha parladı.